Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. 12 ар ортчыса Удмуртия Россиын йӧл поттонъя нырысетӥ луыны быгатоз. Шаерын удысэз азинтонъя концепция кылдытэмын. Удмуртиын одӥг уголовной ужъя суд улэ 11 муртэз кыскозы, соос 50 пала секыт йыружъёссы понна кыл кутозы. Эндоскоп пыр лэсьтэм нырысетӥ операция нунылэсь улонзэ утиз. Малы азьвыл уг куто вал эмчиос та амалэз? 113 вормисьёс. Йылпумъянъёс лэсьтэмын тужгес устоез дышетӥсь но педагог вожвылъяськонлы. Йӧл поттон удысэз азинтонъя концепция кылдытэмын Удмуртиын. Ужкагаз дунневыл ужан амалъёсты лыдэ басьтыса дасямын. Нимаз дасямын али пумиськись ужпумъёс но, азинскыны луонлыкъёс но. Концепциен тодматскизы но малпанъёссэс шараязы элькун кивалтӥсьёс но гурт удысын ужасьёс. Выль концепциез кылдытон бордын озьы ик тыршизы «Союзмолоко России» огазеяськонысь ӧнерчиос. Озьы ачиз ӵектос 12 арлы чакламын. Та дыр ӵоже йӧл поттон удысэ 23 миллиард манет тыр субсидиос но пӧртэм дотациос висъяны чакламын. Со уксё йӧл поттэм, выль ферма ӝутэм понна, озьы ик вылӥ ӟечлыко выжы пудо басьтэм понна. Та дыр ӵоже коньдэтэ пӧртэм вытъёс сётын берытскоз 30 миллиард манет, пусъё ӧнерчиос. Юрттэт нырысь ик висъяськоз кужмо но пайдаё ужась предприятиослы, кудъёсыз арлы быдэ одӥг скаллэсь 5,5 сюрс килограмм ке но йӧл потто. В течение 12-15 лет получим качественно новую отрасль с совершенно другим уровнем эффективности и продуктивности. Что такое эффективность, продуктивность? Прежде всего, это заработные платы. В рамках концепции мы закладывали, что средняя заработная плата в сельской местности, в молочной отрасли вырастет до 32-35 тысяч рублей. Это достаточно существенные, в принципе, цифры. Озьы 12 ар ӵоже элькунмы ог миллион тонна пала ӟечлыко йӧл поттыны быгатоз. Та дыр ӵоже ик экспорт амалэн вузаськись продукцилэсь лыдзэ будэтоно, пусъё ӧнерчиос. Элькун кивалтэт та концепциез юнматӥз ке, шаермы та удысъя Алтай улосэз азьпалтоз но нырысетӥ интые ӝутӥськыны быгатоз. Концепциез кутэм бӧрсьы элькунмы нимысьтыз программа дасялоз. Со нырысетӥ шуркынмонлы дась луыны кулэ. Ас куронъёссэс отчы вань мылкыд карисьёс ӵектыны быгатозы. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун данъетэн пусъемын луоз Ижкарын улӥсь Олег Вдовин. Воргорон Удмуртской ульчаысь 261 юрт куашкан дыръя 13 аресъем пияшез быронлэсь утиз. Со ваче квартираын улэ вал, воргорон пияшлы потыны юрттӥз. «За спасение погибавших» медален пусъён понна Россия азьмуртлэн указ кутэмын вал та нуналъёсы. Тодады вайтом, шуэрес учыр луиз мийым 9-тӥ шуркынмонэ. Газ пуштэмен но улон юртлэн одӥгез подъездэз куашкамен сэрен быриз сизьым адями, соос пӧлын кык пиналъёс. Нош Удмуртиысь хирургъёс вож нунылэсь улонзэ утьыны быгатӥзы. Пиналлы эндоскоп пыр операция лэсьтыса пищеводзэ эмъязы. Та вакытэ нуныез но анайзэ доразы лэзьыны дасяло ини. Операция бере толэзь ортчиз. Татчы хирургия ёзэтэ Даринаез нылпи ваён юртысь вайизы. Диагноз секыт: атрезия пищевода. Операция нырысьсэ выль сямен лэсьтэмын вал, со 4 час ӵоже кыстӥськиз. Но бервылыз гадь вылын эндоскоплэсь 3 миллиметръем пус. Нош 3 арня ортчыса диагноз но ӵушемын. Азьвыл таӵе операциосты быдэсак гадез кырыса лэсьто вал. Выль амалэз кутыны луиз асьме эмчиосмылэн Пироговлэсь нимзэ нуллӥсь йӧскалык эм институтын тодон-валанъёс басьтэмзы бӧрсьы. Табере Дариналы кадь юрттэт шаерысьтымы котькуд пичи мурт басьтыны быгатоз. Нош «Волна» нылпи лагерьлэн кивалтӥсез вылэ тыриськонъёс юнматэмын. Элькун прокуратуралэн ивортэмезъя, лагерьлэн ужаз катэз тӥяз трос учыръёс шараямын. Ужан огкылъёс, инструктажъёс кулэезъя быдэстэмын ӧвӧл, озьы ик ужез утёнъя куронъёс но тӥямын. Талэсь азьвыл кивалтӥсьлы тырмымтэосты палэнтыны косэмын вал. Тыриськонлэн быдӟалаез 28 сюрс манет. Тодады вайто, «Волна» лагерь пӧсьтолэзь шорын 80 нуналлы пытсамын вал. Гужем сменаез отын эмчиослэсь куронъёссэс санэ басьтытэк усьтӥзы. 130 пиналъёс шутэтскыны вуизы. Нырысетӥ нуналъёсаз ик 20 палаез тазалыксы вылэ ӝожтӥськыны кутскизы. Витез эмъяськонние вуттэмын вал. Удмуртиын одӥг уголовной ужъя суд улэ 11 муртэ кыскозы. Можгаын кылдытэм группировка туж секыт йыружъёсын выриз. Оглом 50 учыръёс шараямын. Борис Петров азьланьтоз. Можгаысь ужбергатӥсь ортчем гужем учырез тодаз вае. Ӵапак та интыын солэн улоназ тужгес но кышкемыт минутъёсыз ортчизы. Позвонили ко мне эти бандиты, сказали, что надо встретиться, поговорить. Привезли сюда, за город. Объяснили мне непонятную для меня какую-то тему и начали бить, избивать. По голове, там, по телу. В ходе избиения они мне сказали, что Чтоб тебе жилось хорошо, как бы отдашь 20 тысяч денег. И дали определённый срок, вроде как месяц. Уксё воргорон ӧз сёты, вазиськиз полицие. Со нуналысен следовательёс уголовной ужлэсь бадӟым бугорзэ сэрттыны кутскизы. Бӧрысь тодмо луиз, группировкае 12 адями пыриз. Куинь пумоезъёс ужазы, одӥгез юртъеръёсысь бензо но электро тӥрлыкез лушказ, кыкетӥяз пырись муртъёс вылын грабёж, нош куинетӥосыз егит нылъёсты проституцие кыскизы. Всего в преступной группе, которая организовала этот бизнес, было около восьми человек, которые собирали с клиентов деньги, возили нас по саунам и гостиницам. Нам запрещали кушать, спать, на работе, покидать без ведома старшей точку. Запрещалось не выходить на работу без уважительных причин. Уголовной ужын 50 пала учыръёс, катрадлыкез тӥясьёс ӝегатэмын туэ тулыс. Матысь 20 арзэ соос пытсэт сьӧрын ортчытоно луозы. Борис Петров, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Пиналъёс но соослэн анай-атайёссы асьсэос быръёзы школаын дышетоно анай кылэз. Федераци Кенеш та сярысь верась катэз умоен лыдъяз. Тодады вайтом, Кун Дума 25-тӥ пӧсьтолэзе анай кылъёсты дышетонъя катэз кутӥз. Закон луонлык сётэ пиналлы но анай-атаезлы асьсэлы школаын дышетоно анай кылэз быръыны. Анай кылъёс пӧлы озьы ик пыртэмын ӟуч кыл но, азьвыл со списокын ӧй вал. Со сяна, пусъемын, анай кылъёсты дышетон факультатив люкетэ выжтэмын ӧвӧл, кельтэмын обязательно нимаськись дышетон планын. Тужгес устоез дышетӥсь но педагог вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Туэ коньдонэн юрттэт 113 адями басьтоз. Быдэн 200 сюрс манет премиен пусъемын элькунысьтымы 13 дышетӥсьёс, мукетъёсыз 50 сюрс манетэн. Соос пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь логопед Татьяна Кудрявцева но. Вормисен пумиськылӥз Светлана Добрякова. Кузебай Герд нимо нылпи сад та дыре уг ужа, нош ӧнерчи логопед Татьяна Кудрявцева татчы котькуд нунал лыктэ. Ӵапак дырыз азьпала ужзэ радъяны. В кабинете логопеда должны быть картинки, игрушки, чтобы отвлечь. Иной раз детки уходят из кабинета логопеда и говорят: «Ой, а мы позаниматься забыли». Вот так вот хочется, чтобы они играли, их занимать, потому что они всё-таки устают. Выль пособиос логопедлэн кабинетаз дышетӥсьёслэн ӧнер праздникзы бере кылдозы на. Ӵапак соку люкылозы тужгес усто дышетӥсь но педагог конкурсын вормемъёслы премиос. Татьяна Витальевна 50 сюрс манет утӥз. Нош ужез тани та папкаын. Отын куинь ар ӵоже коллективлэн тыршемез, нылпиослэн вормонъёссы, воспитательёслэн ужан амалъёссы. Нимысьтыз пусйиз Татьяна Витальевна аслаз удысэзлэсь аспӧртэмлыксэ. Кык кылэз тодӥсь пиналъёсын, билингваосын, пуктэм ужзэ. Я стала изучать удмуртский язык, я стала изучать, как он усваивается, как грамматику удмуртского языка, чтобы вообще понять, как это детки сами воспринимают всё это, какие специфические ошибки у них появляются в русском языке за счёт удмуртского языка, как они объединяют эти два языка, это очень интересно. И поэтому начинаешь строить свою коррекционную работу уже чуть-чуть по-другому, нежели с ребёнком монолингвом. Вожвылъяськонъёсы пырисько опыт люкам, удысазы дӥсьтон басьтэм муртъёс гинэ, шуэ гимназилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Ольга Кузнецова. Пусъёно на, кылем арын Татьяна Кудрявцева та уженыз 74-тӥ интыын вал. Ар ӵоже проектсэ тупатъяз, гыриз, выльзэ пыртӥз, но туэ укмысэтӥ интые шедиз. Татьяна Витальевнаын одӥгез сыӵе пӧртэмлыкез: ассэ быдэсак сётыны нылпиослы, ассэ, аслыз уг сёты шутэтскыны ӧжыт но, малы ке шуоно со весь кыӵе ке но утчанъёсын, весь кыӵе ке но выль амалъёс шедьтэмез потэ, со пиналъёслы, нуналлы быдэ тунсыко мед луоз. Татьяна Кудрявцевалэн тыршемез син азьын. Эскерон возьматэ: нылпи садысь гимназие пиналъёс дасесь мыно. Куараоссы пуктэмын, кылзы волятэмын, кылъёсты уг сурало. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шумпоттӥсь ивор вуиз Москваысь. Михаил Атамановлэн «Происхождение удмуртского народа» монографиез Россиысь тужгес усто книгаос пӧлы пыриз. Книгаын этнографияя, лингвистикая, археология, антропология ивортодэтъёсты лыдэ басьтыса, удмурт калыклэн улон сюресэз усьтэмын. Нош рейтингез кылдытэ кунысь книга печатласьёслэн ассоциацизы. Арлы быдэ висъямын луо 50 книгаос. «Удмуртия» книга поттонни арлы быдэ сямен вормисьёс пӧлы сюре. Мийым, кылсярысь, Россиысь тужгес усто 50 книгаос пӧлы «Удмуртские народные мифы и легенды» бичет пыриз. Глаз ёрос удмурт воршудъёсты люка. Азязы пуктэм валтӥсез ужпум — вуныны кутскем воршудъёслэсь сям-йылолъёссэс улӟытон. Та дырлы ужрадэ пыриськыны мылкыдзэс веразы ни дасо пала воршудъёс. Тукля выжыос сётэмын, Эгра выжы сётэмын, Ворча выжыос сётэмын, малпасько, Уча выжы, наверно, потоз шуыса. Сыӵеос узя татын тань бордамы соос сётымтэ. Секытэнгес вазисько лымшор палась, лымшор пал Удмуртиысь. Ватсалом на, ужрад ортчоз 25-тӥ гудырикошконэ Дондыдор паркын. Сое радъяло ёросысь шаерчиос. Нош мукетыз берло нуналъёс ӵем кылӥськись юан виль праздникен герӟаськемын. Ортчоз-а со туэ? Ортчоз. Котьку сямен, 2-тӥ гудырикошконэ Кызьпу арамаын. Азьвыл та праздникез Удмурт Кенеш радъя ке вал, туэ «Удмурт вӧсь» огазеяськон. Солэн ёзчиезлэн Альберт Разинлэн верамезъя, Ижкарын улӥсь удмуртъёс дышемын ни та вашкала йылоллы, соин уретоно ӧвӧл. Тау карон вӧсяськонэ азьло сямен ик выль будэтэм бакча сиёнэн лыктыны куро. Вуэм калыкез шулдыртозы Ижкарысь ансамбльёс. Кутсконэз 17 час 30 минутэ. Нош берпуметӥез ивортонмы кузь сюрес вылэ потӥсьёслы. РЖД-ын поезд ветлон радлыкез сакгес учкыны куро. 1-тӥ гудырикошконысен Россия чугун сюрес огазеяськон поезд ветлон расписаниез интыысь дыръя тупатэ. Воштӥськон улонэ пыӵалоз быдэс кунын. РЖД-ын валэкто, та выльдӥськонэз кутон пассажиръёсын герӟаськемын. Соос ӵемысь поезд нуон-ваён кошкон дырез сурало вал. Табере чугун сюрес вылын аэропортъёсын сямен ик интыысь дыр пусъемын луоз. Та дырлы ваньмыз, нош выль иворъёсын адӟытонмы эфире потоз огдышем дыре. Ӟеч луэ.